kõigile on kätte jõudnud esmaspäev. No nii, vaadake, mis paugu pils. Anyway, me lähme otsime sööki kuskilt. Täna on see hästi motivatsioonivaba päev. Nii et me tulime siia kofeiini tarbima. Ja siis peale seda me oleme hästi tublid õpipoisid, sest me ei suuda õigel ajal asju ära saata ja lähme viimasel hetkel raamatukokku õppima. Jooki ei tohi kaasa võtta, eks ole? Ja meil ei ole. Hea, et ma ei ole kuulus, muidu oleks kohe uudistes, mida me ka kriminaalid, appi kuidas suks käib. Jõudsime kohale, need täiega kolis järgulaeg mingi. Anyway, täna on siis olnud selline hästi vahva ebamotivatsioonirikas päev. Sest nagu, reaalselt meil oli tänaseks ja siis homseks ka mingi teie, kes seesid ja asju teha. Ja siis olid need tudengipäevad on juba, kes ei ole aega õppida. Ja siis oli vaja kõik viimasele minutile jätta. Nii et täna on see hästi vahva, kus me hakkame kõike viimasel minutil tegema. Tunnen, kuidas mu viimased ajurakud on surnud juba. Kas sa soovid seda näidata kogu Eesti rahvale? Jaa, ka palun. Ketrin siis kõndis ka oma kohvijookide. Ja juhtus selline asi. Kas mul on veel midagi öelda selle nädala alguseks? Kas sul on midagi öelda selle nädala alguseks? Ütlen nii, et kuigi teha on palju, siis ma olen ikkagi väga motiveeritud ja rõõmus, kui ma kooli tulen. Ja see ongi point. Ülikoolil on mega fun. Esiteks see, et nagu koolipäevad hakkavad mingi kell 10 või 12, eks ole? Nii et isegi kui sa lähed kell 7 magama, siis sul on ikkagi aega, et magada paar tundi. Ja siis ilusti laengasse jõuda. Väga huvitav, miks peaks keegi 7 magama? I wonder why. Milline imelik välja toomine. See ei olnud põhinenud tõsi elul. Also, nii me oleme siin juba mingi 3 nädalat vist käinud või juba kuu. Ja mina jõudsin järeldusele, et mu lemmik aine hetkel on see kriitiline mõtlemine. See on täiega fun! Ja seal ei ole mingit struktuuri, mingit kirjuta sellest. See on nagu, et kui sul on mõte, siis põhjend ära ja saadki oma 10 punkti kätte. See on kaida nagu filosoofiline. Ja siis täna me vaatasime teiega vahvaid videoid, näiteks nagu Keskerakonna reklaami. See oli hästi vahva ja filosoofiline hetk mu elus. Also, ma ei tea, miks ma siin hetkel seletan, kui ma peaksin tööd tegema. Tere hommikust kõigile! On kätte jõudnud teisipäev ja ma hakkan jälle kooli hiljaks jääma ja ma ei saanud oma esseed valmis öösel. Aga täna kella 23.59 on aega seda teha. Nii et mul on täna ainult üks loeng õnneks, siis ma peale seda hakkan tegema seda. Ma olen iga päev nagu, ma hakkan esseed kirjutama, siis ma ei hakka. Õues on nii ilus ilm, appi. Nii, siin on siis meil selline puhkeruum. Siin saab vett keeta. Siin on mikrokas. Kohvi on siin. Tere hommikust kõigile! Nagu, I don't know how, aga täna on 3 päev juba. Aeg läheb nii ruttu. Anyway, siin on mu tänane outfit. Ja ma käisin just õues õunu korjamas. Ma lubasin kursakata õunu viia. Anyway, täna tuleb mega pikk päev nagu. Mul on kool 10-6 ja siis 6 algab see turundusklubi värk. So, ma jõuamegi õhtul / öösel koju. Aga ei ole hullu, ei ole hullu. Sealt saab rolli uusi tutvusi. Ja turundusklubi on nagu actually asi, mille pärast ma olen excited. Uues on ilus värviline juba. Või noh, mis juba? September on läbi kohe. Me tegime just täna enda kursusele Insta, minge kõik followge. Mul läks nagu meelestele, ma pein oma ratta täna siia ja siis ma läksin siin nagu sa tavaliselt pane, siis ma olin nagu võtta pakkis mu ratta ära varastanud. Aga siin ta on. Tšau! Hallid autode käng. Meie lähme nüüd turundusklubi õhtule, millest me saime eile teada. Ja
me üritame siin üle tee kõndama, noh, me ei ürita, aga mõtleme, et võiks üle joosta ja vaadata, kas elu hoiab meid või mitte, aga me oleme siis jõudnud septembri lõppu, kui on juba siuke koolielu käib, on ju, nii mitu tundi siis sina magasid sellel nädalal? No muidu tuli vast 7-8 täis, aga... Kokku nädala peale? Ah, ei, nagu ühel ööl, aga siin viimased paar ööd läks veits lappama, siis oli 2 päeva peale 5 tundi und. Great! Oh my god, tasuta joogid! Oota, me võtsime seda lahjemat kraami, aga siin on veel kraami. No tere, me oleme hästi üle väsinud nüüd hetkel, aga milleks minna koju, me lähme sööma hoopis. Anyway, meil oli hästi vahva klubiõhtu. Ale Kokk oli jälle sponsor, saime limpat ja õllet said otsa kahjuks. Või noh, mitte kahjuks, me ei ole siin alkoholikud. Oo, paukuubi! Oo, vaadake seda next level valgust. Anyway, me lähme nüüd Tokumaarusse Aasia toitu sööma. Ja also, me rääkisime turundusõhtul lihtsalt mingid pidudest ja nagu mis üritasime korraldama. Et tore! Tudengi elu on tore, tegelikult ongi üli tore. Lihtsalt nagu see unegraafik on. Tead, et ma aju võitsib ise enda, aga ma olen nii nagu entusiastike rõõmus koolis käimis üle. Kas ma samas nagu olen nii väsinud pidevalt. Ma nagu päriselt jäin magama eelmises loengus. Ma mäleta, kas me pettlesin, aga jah. Ma mingi olin seal nagu mingi appi. Aga see minutine uni oli ka nagu tegi teie kerkseks kohe, nii et ma soovitan kõigele minutilist tunni. See oli see ehmatus lihtsalt. Jaa, ehmatusega. Sest... Tere, ma tulin nüüd siia, kus meil enne loeng oli, sest mu kullakallis ratas on siin. Ma hakkan sellega nüüd kärutama kuju. No nii, ma käisin, võtsin viimased tomatid õuest ära, sest õuas on juba nii külm, et need rolli enam ise edasi ei kasva. How the fuck juba neljapäev on? Reaalselt nagu mul on reedad vabad, ehk siis nagu viimane koolipäev. Aga nagu alles oli esmaspäev. Võta, põõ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 
see reede lõppe pühapäev nädalavahetus mul. See on nagu lihtsalt parim asi üldse. Nagu kahepäevane nädalavahetus ei ole mingi nädalavahetus. Olge mausad. Kus inimesed on? Sallu! Meil tuli hästi tore idee, ma panin selle meie storisse ka, siuke idee tuli meil, nii et me hakkame minema nüüd. Ja saigi läbi see esimene, see esimene, või kolmas. Kolmas koolinädal vist või neljas või? I don't know. Tere hommikus kõigelok, tegelikult kell on vist mingi neli juba. Aga anyway, ma ei ärkanud just, ma õppisin. Aga ma tahtsin näidata teile kõige paremat vegan vorsti. Nagu... Ja pretty sure see või on ka vegan, so... Aga anyway, ma õppin veits edasi. Ja siis me pidime minema Ketriniga kaltsukatesse, kuhu me ilmselt ei jõua täna. Aga õhtul esineb... Okei, how the fuck inimesed hääldavad? Noeppi. Kas see on mingi? Nööp, noeppi, bitch, what? Antke kommentaarides teada, kuidas seda hääldatakse. Anyway, ma sain täna teada, et esineb kesklinnas. Mingi ööjooksu asjanduse raames, aga nagu obviously spordipoisid nagu me oleme, me ei lähe sinna jooksma. Me lähme pigem kuulema seda eelmainitud artisti, kelle nime me ei taha hääldada. Ja siis ma ei tea, mis me veel õhtul teeme. Elle nii kogin poes siis. Kell on reed õhtu ja me lähme kohe vaatame, mis kesklinnas toimub. Ja homme me lähme prolli... peole. So täna on nagu siuke chill õhtu rohkem. Aga anyway, let's get going. Bye! Tervist! Ma olen kodus. No nii, vaadake seda paugupilli siin. Appi.
Uks on kinni. Ja tahaks nagu seal elada. Vaatate, Vepp on akna taga. Vaadake seda paugupilt. Okei, ma ei ole täna vlogin palju, ma õppisin terve päevi, siis nüüd me tulime Ketrini juurde ja siis me läheme õhtul linna. Nii huvitav elu on mul. Tere! Sa oled vlogis! Ma olen ka siin jälle. Ma isiklikult tunnen kaasa sellele vennale seal. Mina ka. No tervist kõigile! Ma ütlen ausalt, ma filmin seda video lõppu 2 nädalat hiljem, kui ma seda videot filmisin. Aga nagu see aeg läks nii kiiresti, see kuu aega. Noh, okei, nüüd on juba 1,5 kuud koolis käidud, sest ma ei suuda igale filmida videote lõppu. Nüüd on juba see koolirutiin nagu sisse. Mis see sõna on? Eesti filoloog. Nüüd on juba see koolirutiin nagu täiesti sees. Ja nagu reaalselt mõned kursused saavad juba läbi looki. Aga ma ei tea, mulle täiega meeldib ikka veel. Aga jah, üli vahva on endiselt koolis olla. Ja eriala on endiselt vahva. Ja see teeb selle suure kodutööde hulga tegemise ka nagu palju kergemaks, sest I actually like it. Aga jah, mis siis vahepeal veel juhtunud on nende 2 nädala jooksul, mida ma ei vloginud. Me tegime, või noh, ma tegin meie kursusele Insta ja siis ma mõtlesin nagu mingi 6 korra teha mingi teemapäevi. Ja siis meil oligi mingi nädal see On Wednesdays we wear pink sealt Mean Girlsidest. Ehk siis me tulime kõik roosade outfitid kooli ja nagu actually üle pooled inimestest olid nii into it. See oli nagu üli fun. Aga ma viskan paar pildikest ka siia. Nii, siis turundusklubi käib ka täie hooga. Meil oli sotsiaalmeedia koolitus ja siis meil oli pizza õhtu. See oli üli fun, sest Ale Kokk on sponsor. Okei, tegelikult oli niisama fun. Ja nagu me pidime ise tegema pizzasi, aga siis me avastasime, et seal Delta majas ei ole köökides ahju, nii et nad ostsid nagu meile need valmis pitsad ja siis me kaunistasime neid. Me panime oma toppingud sinna peale. Ja siis sellel samal päeval, kui oli see pitsaõhtu, oli Eesti ja üldkeeleteaduste instituudi filmiõhtu ka Elektriteatris, mis on mega armas, selline väike kinokene. Ja film, mida me vaatasime, oli Vee peal. Üli nice film, soovitan. Soojalt. Ja siis üldse ma olen ilmselt rohkem selle kuuga inimestega suhelnud, kui ma üldse nagu varem kokku olin. Ja issand juba. Point oli see, et ma olen endiselt väga rahul selle otsusega, et ma Eestisse kolisin ja Tartu Ülikooli läksin seda eriala õppima. Ja aitäh, et vaatasite seda videot või kõiki neid ülikooli vlooge. Likeige, subscribeige ja näeme juba järgmises videos.